Yesu monga khomo. Akuyitanira kunena kuti tilowe mwa iyeyo. Takhala tikuphunzira za kachisi wa Yehova. Koma mu tsiku la lero tikufuna tigawane za kachisi wa Yehovayi kufananiza ndi moyo wathu wa tsiku ndi tsiku monga Khristu akuyenera kuyendera. Lemba limene atitsogolere ni Miyambo chapter 4 verse 18 imene imafotokoza kunena kuti koma mayendedwe a olungama akunga kuwunika kwa mbanda kucha kunkabe kuwala kufikira usana uti mbee. Mene tsiku limakhalira kwamacha mbanda kucha kumacha ndithu ndime pang'ono yoncho kumawala kumana mpaka kufika poti mbee. Ndi chimodzimodzi moyo wa Khristu ukuyenera kukula kufikira pa Yesu Khristu. Ndikuti iweyo ukamuyang'ana Yesu Khristu uzooneka ngati Yesu Khristu. Ukaziona wekha uzoona Yesu Khristu. Moyo wathu ukuyenera kufanana ndi Yesu Khristu. Pakuti anena kuti iye ndi woyera, ifenso tikuyenera kukhala woyera. Tiyeni tilowe mukachisi wa Yehova. Tinaphunzira kuti kachisi wa Yehova amene Mose anamulangiza kunena kuti apange pakati pa ana a Israeli kuti Mulungu akhale pakati pawo. Exodus 25 verse 8 akhale pakati pawo Mulungu. Anamuza anali ndi mpanda wa waiti kunja amene amaonetsera chilungamo cha Yesu Khristu. Ndi munthu wochimwa amati akanyamuka amaona mpanda wa waiti uja nakhala nako kukhumbira kuti ine ndikufuna nditakhala ndi moyo wina wake. Ndipo nthawi zonse ife tikamagwada pansi kupemphera timakhala kuti kusowa china chake. Komatu chisowa chathu chachikulu chizikhala chino ndikufuna ndifanane ndi Yesu Khristu. Chifukwa Yesu Khristu anayesedwa mu zinthu zonse koma analibe tchimo. Yesu Khristu analawapo umphawi koma sanachimwire Mulunguyo. Yesu Khristu anaonako maliro pakati pa anthu nakhudzika mtima amene ife timakhudzidwa tikataya kukondedwa athu nawadzutsa. Motero Yesu Khristu amene anapereka moyo kwa iwo amene alibe moyo, kati kupempherera matenda, kati mavuto a mbanja, kaya ana sakumva, kaya ana sakumvera, kama bizinesi sakuyenda, tikuyenera kumuona Yesu Khristu mongopereka moyo. Chifukwa iye ndi amene akunena kuti ndi khomo. Ndi othodwayo, ochimwayo akuyenera kulowa paguwa, akuyenera kulowa pa khomo la chihema chimenechi mpanda wakunjawo. Akafika pabwalo tikuonapo pali zinthu ziwiri zimene zinalipo. Chinthu choyamba chakupembedza chimene chinali guwa la nsembe limene amapherapo nkhosa nalero limene mayimira Yesu Khristu. Ndiye munthu amene akufuna kuyenda naye Yesu Khristu akuyenera kufika paguwa nalapa machimo ake navomereza machimo ake. Ngati iweyo wamuchimwira anzako uyambe wasiya zapemphero zija konzeka milandu yako ndi munthu wina ndikuti pempho lako lisakanizidwe ndi Mulungu. Kanda mabanja pako, kanda mapanga nawo business wamagwira nawo ntchito, kanda aneba ukonze milandu yako. Chifukwa kanga pempho lako amene uli mulikhululukire ine machimo anga monga inenso ndakhululukira manga wanga. Ndi tikasiya manga wathu onse paguwa apa ndi step yozichepetsa twi. So zoti iweyo usiye zonse zimene zikhoza kupangisa kukhala usikweza ndikumulandira Yesu Khristu. Ukafika paguwa pamenepa pasogolapo pali nsambiro ukuyenera kubatizidwa. Tinawerenga pa Roma chapter 6 kuti ubatizo umatanthauza kufa naye Yesu Khristu ndi kuuka naye. Ubatizo ndomiza m'madzi okha. Ndi chifukwa chake Mateyu chapter 20 verse 22 anachotsapo verse lonena kuti kodi muzamwera chikho ichi, chikho chimene mtazamwere ine komanso muzapeza zimene zapatsidwe ine? Ndipo anayankha kuti tikhoza. Anachotsapo nkhani ya ubatizoyi pakuzindikira kunena kuti azabweretsa maubatizo osiyanasiyana. Munayi mu chaka cha 1311 pamene anatsimikiza kunena kuti palibe ubatizo koposa unzake ine sakhoza ubatizo amene angafunire. Koma mawu a Mulungu akuti zonena kuti Yesu Khristu pakamwa pake anafunsa Yakobo komanso Yohane kunena kuti kodi mukhoza kumwa chikho chimene ndazamwere ine nanga kubatizidwa zimene zabatizidwe ine? Zoti kubatizo kunapita Yesu Khristu wa m'madzi ndofunikira ndithu. Ndi pamene paja ndi pamene timafana Yesu Khristu kufatu ku machimo athu, thupi likufuna zina, mzimu ukakamizira kupangisa. Ndi omatsata zimene zili za mzimuzo kufa mawu onse amene ali m'Baibulo ndi mzimu anapasidwa kwa ife mavumbulutso a mzimu. Ndi omakhulupirira mawu aja mati ine ndikufuna mawu akhale a Mulungu m'kati mwanga ndifetsa ziwalo zanga zonse. Ndi omabatizidwa tsiku ndi tsiku ndi Yesu Khristu. Umafuna kubwezera choyipa koma chifukwa cha mawu amene ali m'kati mwa iwe amakutsutsa zochita choyipa umene ndi ubatizo. Umafuna ugonje kuti basi ndathirapo pasindipitirizaso
koma chipatso cha mzimu chimene chili mwa inu chimakuza kupitirira. Ndo kapitirira no makaona pakhomo lakatentika mkati kamene kamakhala ndi zipinda ziwiri, chipinda chopatulika ndi chipinda chopatulikitsitsa. Mkati mwa chipinda chopatulikachi timapezamo zopembedzera zitatu. Chopembedzera china timapezapo gome la mkati wonikira limene likuyimira mawu a Mulungu. Tsiku ndi tsiku tikuyenda kuwerenga mawu a Mulungu. Tsiku ndi tsiku mawu anda amene amatipatsa ife moyo, si chakudya chokha cha thupi chimene chimatipatsa moyo, koma mawu onse ochokera mkamwa mwa Mulungu. Mawu a Mulungu tikuyenda kuwasunga mkati mwathu. Tikapita mbali naye ukamaliza kuwerenga mawu a Mulungu, kakuwerenga zauzimu, kakumvera maulaliki, kuyenda kukhala ndi nthawi yotumikira yochitira umboni, witnessing. Chifukwa Yesu Khristu pakuchoka anatisiyira ntchito kuti pitani ku dziko lapansi mukalalikire. Pali njira zambiri zimene tikhoza kulalikira. Sikungolalikira kuyima pabwalo kokha kantchalichi, komanso tikhoza kulalikira mukhalidwe lathu, mavalidwe athu, madyedwe athu, maonekedwe athu. Umene utolaliki wakulu kwambiri, chifukwa anthu azaona chikondi mwa ife kupyolera mu ntchito zathu zachifundo zimene timapangira kwa anthu osauka, aumphawi, komanso ndi onse amene akutizungulira. Tikakhumudwitsidwa timapanga bwanji, umene ndi ulaliki wakulu kwambiri umene tikhoza kupereka. Pakati pathupo apo pali chofukiza, pali guwa la chofukiza, mapemphero. Apano pamene timasiyano zothodwesa zathu zonse. Ambuye ndikufuna banja, Ambuye ndikufuna mwana, Ambuye umunda sizikuyenda, business sikuyenda, banja silikuyenda. Umathulapo zako zonse. Pemphero la munthu olungama limukondweretsa Mulungu. Ndi chifukwa chake tikuyenda kuyamba titalapa uko. Tikamakafika ku zimene tikufuna tipemphezi, tikupemphera ena, ndoti ifeyo mwinjiro yathu yasukidwa. Khalidwe lathu lafanana ndi Yesu Khristu. Ndi Yesu Khristu mapemphero athu amawatenga nawo chipinda chopatulikitsitsa kumene kuli lamulo la Yehova. Tamva zoti pemphero la munthu ochimwa limamunyansa Mulungu. Pemphero la munthu olungama lili monga fungo lonunkhira kumwamba. Ndi umafika nalo chofukiza chimafika ku mpando wa chisomo wa Mulungu. Zinthu zonse zimene tili nazo zinazilandira mwa chisomo, sikuthekera kwathu, sikulungama kwathu. Koma Mulungu saona kulephera kwathu, amaona chosowa chathu chifukwa chake amatipasa mapemphero athu. Tikafika ku mpando wa chisomo, mwa chisomo chake Mulungu amaona kuti chinthu ena mwana wanga ndipatse kapena ayi. Ndiye timalandira zosoyekera zathuzo. Koma kuli zinthu zingaponso zikuluzikulu zimene tifuna tikambirani. Mulikasa mukati umu kupezamo malamulo 10 a Mulungu amene tikuyenera kuti tiasunge. Ndefo chonena kuti munthu wayenda kale konseku uku, malamulo aja sakhalanso olemetsa kuwasunga, chifukwa amakhala ndi mbali imodzi ya khalidwe lako. Sungabe, sungachite chigololo, sungaswe sabata, umalemekeza makulu, susira kanthu kena kalikonse kanzako, sungatchule zina Mulungu wako pachani. Umakhola afika malo amene alopatulika oyera amene sungachite chinthu chachibwana china chilichonse. Lamulo la Yehova silolemetsa ngakhale uli ndi Yesu mkati mwako. Mawu a Mulungu ali kale mkati mwako, amakuthandiza nakukumbutsa. Davide anafika pachitombo nabisa mawu anu mkati mwanga kuti ndisachimwire ine. Unadya mkate uja, onekera uja, tsiku ndi tsiku, kupanga Bible study, poziwerengera mawu a Mulungu eka ndi kukhulupirira mawuwo. Mawu a Mulungu sakhalolemetsa. Ndiye timapezako ndodo ya Aloni imene inaphuka. Ndodo imene ili is instruction. Imakwapula. Amene Mulungu amukonda amamudzudzula. Ndi chimodzimodzi mwana akakhala kuti walakwitsa, tikuyenera kumana ntchali, tikuyenera kumana ntchito, tikuyenera kumukwapula ndithu kuti aphunzire njira za Yehova. Mawu a Mulungu ukawerenga amakukwapula, amakudzudzula, amakuchenjeza. Tikuyenera kumva chidzudzulo. Chifukwa amene amamva chidzudzulo ndiye amene alodalayo. Mbali inayi tikuonapo pali mkati, pali ka beseni kamene munali mkati, mana kagolide. Golide akutanthauza kupatulikira Yehova tikamawerenga m'Baibulo. Ndiye pamene tikuona zinthu zimene zili zoyenera moyo mwathu, mawu a Mulungu akuyenera kukhala mkati mwathu. Lamulo lilembedwe mkati mwathu, pobisika kwenikweniko. Kuchipinda chopatulikitsitsako kuti Mzimu Woyera akhale pakati pathu. Pa mpando wake wachisomopo pamenepo pakhale maziko a chikhulupiriro chathu. Tikataya moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, udzakhala moyo okhutitsidwa. Chifukwa moyo anthu ife timafuna zambiri. Koma ukayenda naye Yesu Khristu, Mzimu Woyera amakuthandiza kukutsimikizira kunena chimene ukufunachi sindikupatsa pano.
Kwa iye amene wasankha kunoti afuna kubatizidwa eni na Yesu Khristu akuyenera kuyenda muzoyikika zimenezi. Afuna tingogawana ndi kukumbutsana ndithu za chihema chopatulika cha Yehova chimene tikuyenera kuphunziramo nakhazikika mchikhulupiriro chathu. Mulungu akudalitseni, akulimbitseni. Ngati mungakhale funso lina lililonse kapena muna pali chosowa chinanso chofunika kupembedzera, tipembedzane wina ndi nzake. Koma tatiye tilowe mkachisimo chifukwa mmenemo pamene tapezamo njira ya chipulumutso chathu. Monga tinayambira vesi lija pa Miyambo chapter 4 verse 18 yonena kuti koma mayendedwe a olungama akunga kuwunika kwa mbandakucha, kunkabe kuwala kufikira usana wothembera. Motero ine ndikufunirani inu ndi moyo wanu wa Chikhristu unke kuwala, pamene dziko lapansi mukudzaza mdima wankhondo, mdima wa njala, matenda, miliri yosiyanasiyana, tisowekera chisomo chochokera kumwamba. Ndikunena kuti tiyende kuwunika mu mphamvu ya Yehova, ndikuti chisomo chake chipitirize kutiyendetsa ife kufikira tafana naye Yesu Khristu. Ulendo wa Chikhristu ndi wa tsiku ndi tsiku. Mukagwesedwa mphwayi, tabwera nisoni kunjako mukalowe pakhomo pa Yesu Khristu. Mukagwa tsukani. Mulungu akudalitseni. Asana uno kufikiranso nthawi ina. Amen.